sammāsabhā brahmadevamanussānaṃ hitotthāya sukhatthāya saggamokkhadāya imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussāhi karuṇātthāya dānaṃ dema pūjema. Idaṃ no puññaṃ. Idaṃ no puññaṃ anāgate bodhiyānaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ anulokato ceraññacakkhumā saha sabbadevamanussānaṃ hitotthāya sukhatthāya saggamokkhadāya imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussāhi karuṇātthāya dānaṃ dema pūjema. Idaṃ no puññaṃ anāgate bodhiyānaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ anulokato ceraññacakkhumā saha sabbadevamanussānaṃ hitotthāya sukhatthāya saggamokkhadāya imaṃ buddhabimbaṃ sabbehi devamanussāhi karuṇātthāya dānaṃ dema pūjema. Idaṃ no puññaṃ anāgate bodhiyānaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotūti. Sādhu, sādhu, sādhu. Bhikkhunā saṅghadānaṃ saha hastapariskkāra. Mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ anulokato ceraññacakkhumā saha sabbadevamanussānaṃ hitotthāya sukhatthāya saggamokkhadāya imaṃ vittaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ no puññaṃ anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ anulokato ceraññacakkhumā saha sabbadevamanussānaṃ hitotthāya sukhatthāya saggamokkhadāya imaṃ vittaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ no puññaṃ anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ anulokato ceraññacakkhumā saha sabbadevamanussānaṃ hitotthāya sukhatthāya saggamokkhadāya imaṃ vittaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema pūjema. Idaṃ no puññaṃ anāgate ehi bhikkhu bhāvāya paccayo hotūti. Sādhu, sādhu, sādhu. Tripitaka dān dena. Mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ anulokato ceraññacakkhumā saha sabbadevamanussānaṃ hitotthāya sukhatthāya saggamokkhadāya mayaṃ bhante saṅgho imāni tripita Tipiṭakaṃ bhaṇḍāni buddhasāsanassa hitāya buddhavacanaṃ guṇatthāya anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema. Pūjema. Idaṃ no puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṅkhattatu nibbānassa paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ paralokato puraññasakma saha sabba deva manussānaṃ hitatthāya sukhatthāya sabba mokkhatthāya mayaṃ bhante saṅgho imāni tipiṭaka bhaṇḍāni buddhasāsanassa hitāya buddhavacanaṃ guṇatthāya anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema. Pūjema. Idaṃ no puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṅkhattatu nibbānassa paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ paralokato puraññasakma saha sabba deva manussānaṃ hitatthāya sukhatthāya sabba mokkhatthāya mayaṃ bhante saṅgho imāni tipiṭaka bhaṇḍāni buddhasāsanassa hitāya buddhavacanaṃ guṇatthāya anuttaraṃ puññakkhettaṃ bhikkhusaṅghassa dānaṃ dema. Pūjema. Idaṃ no puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṅkhattatu nibbānassa paccayo hotūti. Sādhu, sādhu, sādhu. Ikkine biharomnane je je otto mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ paralokato puraññasakma saha sabba deva manussānaṃ hitatthāya sukhatthāya sabba mokkhatthāya imāni vihār unnayan kalpe kattāni dānāni. Idaṃ no puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṅkhattatu nibbānassa paccayo hotu. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ paralokato puraññasakma saha sabba deva manussānaṃ hitatthāya sukhatthāya sabba mokkhatthāya imāni vihār unnayan kalpe kattāni dānāni. Idaṃ no puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṅkhattatu nibbānassa paccayo hotu. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho mayaṃ paralokato puraññasakma saha sabba deva manussānaṃ hitatthāya sukhatthāya sabba mokkhatthāya imāni vihār unnayan kalpe kattāni dānāni. Idaṃ no puññaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṅkhattatu nibbānassa paccayo hotūti. Sādhu, sādhu, sādhu. Chanda hille, hille ucchu. Agarbatti utsargam. Mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattitva uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa iminā sahassa padīpena buddhaṃ pūjemi. Dutiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattitva uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa Iminā sahassa padīpena dhammaṃ pūjemi. Tatiyampi mayaṃ bhante saṅgho itipi nirodha samāpattitvā uṭṭhahitvā nisinnassa viya bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Iminā sahassa padīpena buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ pūjemi, pūjemi, pūjemi. Sādhu, sādhu, sādhu. Mayaṃ bhante saṅgho saṃsārabhantāro sabbadukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya dhammañca kammadipakañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcamasīlāni samādayitvā mama paralokagata juraññā cakmā saha mama kalyāṇamittañca imāni buddhabimbaṃ dānāni imāni saṅghadānāni imāni aṭṭhaparikkhāraṃ dānāni imāni tripiṭaka dānāni imāni sahassa padīpa dānāni imāni vihāra unnayana kalpe attāni dānāni etāni dānavatthūni saddhiṃ piṇḍapātaṃ dānaṃ dinnaṃ mama ñātigaṇo imaṃ puññānisaṃsaṃ bhāvetvā sabbadukkhā pamuccantu. Ahampi buddhassa sāsane sāvako saṅgho buddhavaraṃ āpannituṃ yācāma. Pani dhalo. Hara hi hoide. Hoi dibo, bhante hi hoide, hara hi hoide. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā sabbe bhūtā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu dhammadesanaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu amhākañca paraṃ. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Uditiyā na saṃyuñje saṃyuñjehaṃ uditiyā. Dānādisaṃyutto homi pasannā lokasammatā suvaṇṇatā susaratā susaṇṭhānaṃ surūpatā ādhipacca parivārā bhaveyyuṃ jāti jātiyaṃ. Sallabhiyā mahātejā gambhīro sāgarūpamā sabbadhammena sekohaṃ bhaveyyuṃ jāti jātiyaṃ. Devāvasanto kālena sassasampattihetu ca hetu bhavatu rājā ca lokassa bhavatu dhammiko. Idaṃ me dānaṃ, idaṃ me sīlaṃ, idaṃ me puññaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. loke tirochānaṃ tirayasā abhisito hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhavābhave. Vasundharā devabhūmi jātiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakamāni tumhe jānatha vasundharī sakkhī hotu bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu sabbadukkhā pamuccantu nibbānassa paccayo hotūti.